Matan-oin monu iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, wainhira família simu mate-isin Zape Khonsu husi Darwin, Austrália. Kuaze tuku 8 5 minutu 30 dadeer-saan, kinta-feira, loron 6, fulan Outubru, tinan 2022, aviaun Qantas Airline ho marka VHG 6VM ne'ebé tula mate-isin avó Zape Khonsu to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili. Família husi matebian Zape Khonsu akompaña husi Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidénsia, Bendito Freitas, simu mate-isin ho matan-oin. Hafoin to'o Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, mate-isin Zape Khonsu simu husi Xefe Kaza Sivíl Bendito Freitas. Husi Aeroportu Comoro Dili, akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste, kontinua viajen ba Timor Plaza, fatin servisu no nia rikusoin. Kuaze minutu 30 iha Timor Plaza, hetan omenajen husi família boot Timor Plaza, molok kontinua lori ba fatin funerál ka deskansa ikus iha Fatumanu Beach, Hera, Dili. Reportajen Celeste Jesus, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.